Шупашкарти маунтинбайк аталанӑвӗн центрӗнче республикӑри чи вӑйлӑ спортсменсен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Велосипедҫӑсем Чӑваш Республикин первенствипе чемпионатӗнче мала тухассишӗн тупӑшрӗҫ. Шупашкартан, Ҫӗнӗ Шупашкартан, Вӑрмартан, Патӑрьелӗнчен ҫитнӗ 100 ытла велосипедпа ярӑнма юратакан тӑпӑртатса ҫеҫ тӑрать тейӗн. Шупашкар спортсменки Ольга Терентьева хӑвӑртрах старта тӑрса финиша ярӑнса ҫитесшӗн. Ахальтен мар васкать иккен пике. 6 ҫул каялла ӑна велосипедпа ярӑнакансен Раҫҫейри пӗрлештернӗ командине кӗртнӗ. 14 ҫултах эп заниматься тума тытӑннӑ велоспортпа. Хальтенпе кашни ҫул чупап кашни ҫул чупап чемпионат России, чемпионат Чувашии. Паян чемпионат Чувашии чупнӑ хыҫҫӑн паянхи рейспах эпӗ тухса каятӑп Кубок мирӑна. Вӑл Италинче иртет. Кайран чемпионат России тӑрса юлать. Вӑрнар районӗнчи Арапуҫ ялӗнчен килнӗ Ксения Семеновна та тепӗр темиҫе ҫултан Раҫҫей шайӗнче иртекен ӑмӑртусенче ҫӗнтерме хӑй умне тӗллев лартнӑ. Ӑна хӑйсен ялӗнчен Вӑрмар район центрне хатӗрленме ҫӳрени те канӑҫсӑрлантармасть. 11 ҫулти спортсмен пухмачӗ темиҫе медальпе тулнӑ та ӗнтӗ. Эпӗ велоспорта иккӗмӗш ҫул ҫӳретӗп. Ман 13 медаль, унтан тӑваттӑшӗ первое место. Ҫак кун кросс-кантри енӗпе ӑмӑртакансем ахальтен хумханмаҫҫӗ. Маттуррисене республика шайӗнче пулӑшма пуҫлаҫҫӗ. Ҫакӑнта ҫӗнтернисем пӗрремӗшпе улттӑмӗш вырӑнтаран йышӑннисем кӗреҫҫӗ пӗрлештернӗ республика командине. Вӗсем ӗнтӗ вара хатӗрленеҫҫӗ, Раҫҫей чемпионатне хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Унта каяҫҫӗ вара ҫак ҫынсенчен вӑйлисем команда унта кашни возрастран ӗнтӗ пӗр 3-4 ҫын илсе капрӗ. Камсем-камсем те Патӑрьелсен утсӑр урапапа ҫӳрекенӗсем ку ӑмӑртусенче пӗрре мар палӑрнӑ. Вӗсем хальхинче Нӑрваш Шӑхалӗнчен 10-ӑн килнӗ. Хӑшӗ те пулин сумлӑ вырӑнпа киле таврӑнасса шанаҫҫӗ. 89-мӗш ҫулта пуҫланӑ та паян унччен ҫав ӗҫпе ӗҫлетӗп. Эпир пирӗн воспитанниксене шутласан пирӗн мӗнсем ӗҫлеҫҫӗ, заниматься тӑваҫҫӗ, ӑмӑртура хутшӑнаҫҫӗ. Это Ирина Калентьева, Ольга Терентьева, Ильина Крестина вӗсем паян унччен тӗнче ӑмӑртусене хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Пирӗн виҫӗ ушкӑн тытӑнса тӑрать. Кашни ушкӑнра 15-шер ача. Паян унччен пирӗн патӑрта хутшӑнаҫҫӗ, спортпа заниматься тӑваҫҫӗ. Ҫав 40-45 ача. Ну, халь ҫуллахи вӑхӑтра сахалтарах ачасем, каникулсене, лагерьсене кайса пӗтнӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн 15-20 ача стабильный кунта ҫӳреҫҫӗ, ӑмӑртусене, тренировкӑсене ҫӳреҫҫӗ. Медальсем илессишӗн 13-16 ҫулхисем, ҫамрӑксем тата арҫынсемпе хӗрарӑмсем старта тӑчӗҫ. Ҫӗнтерӳ пьедесталӗ ҫине тӑриччен 4 ҫухрӑма парӑнтармалла. Пылчӑк витӗр тухма та, велосипед ҫӗклесе чупма та, сӑрта хӑпарма та тивет. Мала тухакансем парнеллӗ пулӗҫ. Чи сумлӑ ҫитӗнӳ вара республика пӗрлештернӗ ушкӑнне кӗни. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Петров.